Բարեւ սիրելի Facebook-ի ընկերներ եւ ակնդիրներ։ Այսօր ձեր հետ խաղ մը պիտի խաղանք, խաղաթուղթով։ Դուք ալ մասնակից պիտի ըլլաք իմ հետս։ Ուրեմն ունինք տրցակ մը խաղաթուղթ։ Մէջէն պիտի առնենք միայն 20 թուղթ։ Առնենք մէկ, երկու, երեք, չորս, հինգ, վեց, եօթ, ութ, ինը, 10։ Մէկ, երկու, երեք, չորս, հինգ, վեց, եօթ, ութ, ինը, 10։ Վերցնենք մնացածը, պէտք չկայ։ Ուրեմն աս 20 թուղթը լաւ մը խառնենք, որ յանկարծ չկարծէք, որ ես մէջը դասաւորած բան մը ունիմ։ Աս 20 հատը զոյգ զոյգ պիտի բանամ։ Կ'ընէ 10 զոյգ։ Մէկ, երկու, երեք, չորս, հինգ, վեց, եօթը, ութը, ինը, 10։ Ասոնք ասանկ կ'ընեմ, որ միացնեմ, որ գիտնաք զոյգ զոյգերը, զոյգ ըլլալը։ Եւ թիւը միեւնոյն ատեն յստակ ըլլայ ձեզի։ Հիմա, ի՞նչ պիտի ընէք դուք։ Միտքերնիդ պիտի պահէք զոյգ մը քարթ։ Աւելի ճիշդը որ գրի առնէք։ Ուրեմն զոյգ մը քարթ պիտի պահէք միտքերնիդ, իր թիւը եւ տեսակովը, այսինքն առնենք ասի։ Ի՞նչ է ասիկա, չորս քուփա, հինգ քուփա։ Բախտեցայ, երկու ալ քուփա եկաւ։ Նայեցէք, թիւը եւ տեսակը միտքդ պիտի պահես։ Սխալ պիտի չի ըլլայ ոչ թիւը, ոչ տեսակը, թէ ոչ ճիշդ չստացուիր պատասխանը։ Ատ ալ ինձմէ չըլլար յանցանքը։ Առնենք ուրիշ զոյգ, որ մասի, առնենք, ըսենք, ասի։ Ուրեմն թիւ մէկ եւ վեց։ Մէկը սեւ ճանճ է, իսկ միւսը վեց քարօ։ Okay։ Հիմա կրնաք մէկէ աւելի միտքերնիդ պահել, մէկէ աւելի զոյգ, մէկէ աւելի զոյգ միտքերնիդ պահել։ Կարեւոր է, բայց զոյգ զոյգ պահել։ Այսինքն չըլլար աստեղէն քարթ մը միտքս պահեմ եւ աստեղէն քարթ մը միտքս պահեմ։ Ոչ։ Աս զոյգը այսպէս իր թիւովը, տեսակովը եւ աս զոյգը իր թիւովը, տեսակովը պիտի ըլլայ։ Միտքերնիդ պիտի պահէք կամ գրի պիտի առնէք։ Մանաւանդ երբ որ երկու զոյգ կամ երեք զոյգ պիտի պահէք միտքերնիդ, պիտի գրի առնէք, որ սխալմունք չըլլայ։ Հիմա ես ասիկա պիտի նկարեմ, աւելի յստակ, որ դուք կարենաք ընտրել։ Այսպիսով կրնաք ընտրել թիւերը, քարթերը։ Կրնաք վիդեոն կեցցնել, լաւ մը ակնարկել, յստակ որ հանգիստ նայիք եւ ընտրէք։ Ուրեմն ես հիմա զոյգ-զոյգ պիտի առնեմ, շատ պատահական ձեւով։ Շարք չի կայ հոս տեղը, կայ, բայց կարեւորը զոյգ-զոյգ պիտի առնեմ։ Եւ պիտի շարեմ չորս շարքի վրայ։ Ուրեմն ես հիմա շարեցի չորս շարքի վրայ։ Առաջին շարք, երկրորդ շարք, երրորդ շարք, չորրորդ շարք։ Ես հիմա թիւեր պիտի դնեմ, որ աւելի յստակ ըլլայ, որ յանկարծ աստեղէն չսկսիք առաջին շարքը։ Առաջին շարքը իմ դիմացէս է։ Թիւ մէկ, ասի առաջին շարքն է։ Երկու, երկրորդ շարք։ Երեք, երրորդ շարք, չորս, չորրորդ շարք։ Հիմա դուք պիտի նայիք ձեր միտքը պահած թիւը եւ տեսակը, որ մէկ շարքերու մէջ ինկաւ։ Երկու քարթ է անշուշտ, զոյգը երկու քարթ է, չէ՞։ Ամէն մէկը մէկ շարքի մէջ ինկած է, դլա կամ մէկը մէկ տեսակ շարքի մը մէջ ինկած կ'ըլլայ, կամ երկուքը մէկ շարքի մէջ ինկած կարելի է որ ըլլայ։ Ինծի պիտի ըսէք, որ շարքերու մէջ ինկաւ։ Ըսենք, կրնալ ալ ինծի ըսես, որ առաջին եւ երրորդ։ Ես քեզի պիտի ըսեմ թիւը եւ տեսակը ինչ է։ Ուրիշը ըսէ ինծի երկրորդ եւ առաջին։ Ես իրեն պիտի ըսեմ թիւը եւ քոմենթի մէջ պիտի գրեմ, այսինքն դուն քոմենթի մէջ պիտի գրես, որ մէկ շարքերու մէջ ինկաւ, ես քեզի պիտի պատասխանեմ։ Կրնալ ալ երկու քարտն ալ նոյն շարքի մէջ իյնայ։ Այսինքն, ինծի պիտի գրէք քոմենթներուն մէջ ձեր պահած թիւը, զոյգ թիւը, որ մէկ շարքերու մէջ ինկաւ։ Ես հիմա պիտի նկարեմ։ Այո, այսպէս, կրնաք լաւ մը ակնարկել, նայիլ, որ մէկ շարքերու մէջ ինկաւ եւ գրէք իմ քոմենթներուն մէջը, որ միայն շարքին անունները, թիւերը։ Ես ձեզի պիտի գրեմ, ինչ էր ձեր միտքը պահած թիւը։ Կրնաք վիդեոն կեցնել, որ հանգիստ նայիլ։ Ուրեմն ձեր պահած զոյգ թիւերը, զոյգ, զոյգ, ատի ինծի պիտի գրէք, որ մէկ շարքերու մէջ ինկաւ, քոմենթներուն մէջ պիտի գրէք, ես ձեզի պիտի պատասխանեմ, ինչ էր թիւին, թիւը ինչ է եւ տեսակը ինչ է, եւ դուք պիտի գրէք ինծի ճիշդ է կամ սխալ է։ Շնորհակալ եմ։